تطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀан бу хастам, Делера салам-маршалла хила вай элчанна, цуьнан асхьабашна, цул тӀаьхьа. Тахана вай дуьйцур ду дикачу ниятах лаьцна. Шуна хаийла, хӀай лераме бусулба нах, адам шен дикачу ниятца ницкъ кхочуш ду дуккха а диканаш шена гулдан. Бухарис а, Муслима а далийна, элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «Баккъалла Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю, баккъалла хӀора адаман цо ният диннарг ду». Ткъа хӀинца и хьадис вешан дахарехь муха лело деза дуьйцур ду вай. Мацвелла яа-м яа хьо стоьла хьалха охьахиъча, мегаш хӀума ду иза. Делахь, ахь дага чохь нийса дика ният дахь, АллахӀан хьо герга хуьлуш, хьуна мела хуьлуш Ӏамал хуьлу цунах. ТӀаккха муха ният хила деза хьан дага чохь, хӀума кхалла хьо охьахиъча? Масалан, хӀума кхалла охьахууш ахь ният до, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш цунна Ӏибадат дан гӀора хилийта. Иштта АллахӀ ларде аьлла омра дина долу хьайн дегӀ лардан аьлла ният хир ду хьан. Иштта хьайн дегӀан могушалла ларъян аьлла яа-м яа ният дийр ду ахь, хьайгахь ницкъ хилийта, хьайн дегӀан хьашташ кхочушдан гӀора хилийта, иштта хьайн доьзалан хьашташ кхочушдан цхьаьнгге хьо хьашт ца хилийта. Иштта оцу тайпа кхидолу нияташ. ТӀаккха ахь яа хӀума яар Ӏибадат хир ду, АллахӀан хьо герга вуьгуш, хӀоразза хьо яа хӀума яа охьахууш, иштта ният дан хьажа. ХӀунда аьлча вайх дукхах болчара еккъа мацалла дӀаяккха юкъа яа хӀума, кхин цхьа а ният доцуш. ТӀаккха оцу меланах, диканах волу иза. Я, масалан, алапа хьа а эцна, хьо чу веанчу хенахь, хӀусамнанас тӀе а еана, чохь оьшург эца, ахча дезара аьлча. Оцу меттехь оьшург эца ахь и ахча дӀалучу хенахь, дан дезаш ният дуй? Дер ду. Амма ният ца деш деккъа чохь оьшучу хӀуманна ахь и дӀаделча, дика хӀума ду иза, делахь цунах хьайна мела хилийта ца лаьа хьуна. Цундела хьуна мела ахь ният дича хир бу. Хьайн бераш дузо ният до ахь АллахӀан Ӏибадат дан цаьргахь гӀора хилийта. Царна рицкъ латто ният до ахь, уьш цхьаьнгге хьашт ца хилийта. Царна духар латто ният до ахь, хӀунда аьлча АллахӀан хазалла дукха еза. Цундела хьайн берашна, хӀусамнанна харжечу хенахь, ахь дан деза хьайн дага чохь дика ният, оцу харжарх хьайна мела хилийта. Цундела имам Бухарис, Дала къинхетам бойла цунах, шен жайнахь далийна дакъа ду: къонахчо шена мела хиларе сатуьйсуш шен доьзална напха латтадар сагӀа ду аьлла. ТӀаккха элчан хьадис далийна цо, Ӏалайхиссалам: шух цхьаммо мела хиларе сатуьйсуш шен доьзална харж йийр ма яц, цунах цунна мела хуьлуш бен. Кхузахь мела хиларе сатуьйсуш бохург хӀун ду аьлча, ахь и харж ечу хенахь дикачу ниятца АллахӀера мела хиларе сатийсар ду. Ай, ахь и харж ечу заман чохь и ният до-кх ахь. Жима къонах ву, масалан, зуда яло лууш. Цо хӀун ният дан деза? Шен дегӀ хьарамчух юхатоха ният дийр ду цо, иштта бусулба йоӀ хьарамчух ларъян аьлла ният дийр ду цо. Иштта цо ният дийр ду АллахӀан Ӏибадат деш, шен дика доьзал хилийта аьлла. Ӏумар, Дела реза хила цунна, шен хӀусамнана йолчу чу воьдуш олуш хилла: «Баккъалла ас сатуьйсу АллахӀ сан букъера Дела цхьаъ веш тӀаьхье хилийтаре». Белхалочо, шен болх бан араволуш волу, цо хӀун ният дан деза? Ахча даккха ният дийр ду цо. Хьарамчуьнга хьашт ца хилийта а, куьг кхийдош нахе ца деха а. Шен белхаца бусулбачу нехан хьашташ кхочушдан ният дийр ду цо. Иштта ахча а даьккхина, цунах сагӀа дала, я хьаьж дан, я Ӏумрат дан ният дийр ду цо. Лоьро. Цо хӀун ният дан деза? Вай хьахийнарг санна, хьанал рицкъ даккха ният дийр ду цо, иштта бусулбачу нахана дарба дан ният дийр ду цо. Цундела Делах кхоьруш волчу дикачу лоьро цомгуш волу миска стаг тӀевеача, цуьнгара ахча оьцур дац. Цул совнах, цхьаболу лоьраш бу мискачу нахана шайгара могӀанаш а оьцуш дарба деш. Хьехархочо. Хьанал ахча даккха ният дийр ду цо, иштта бусулбачу нехан бераш Ӏамо аьлла ният дийр ду цо, дуьненахь а, эхартахь а царна пайде дерг Ӏамош. Бусулба уммат хьалаайба ният дийр ду цо. Говзанча, хи тосуш верг, ток тосуш верг, аьчка пхьар, дечка пхьар, хӀума тоьгуш верг, телефонаш тоеш верг, машенаш тоеш верг, кондиционераш хӀиттош верг, иштта кхиболу говзанчаш хьанал ахча даккха ният дийр ду цара, сагӀа дала, хьаж дан, Ӏумрат дан, доьзална хьанал рицкъ латто, иштта цу тӀе бусулбачу нехан хьашташ кхочушдан, церан гӀуллакхе хьажа, дахарехь царна оьшучунна гӀо дан ният дийр ду цара. Наб. Хьо дӀавижа метта волуш, хӀун ният дан деза? Цхьаболу наха кӀадлой садаӀа аьлла ният до. Делахь, нийса дика ният дечо, наб ян ният до цо, шен дегӀе са даӀийтина цуьнгахь гӀора хилийта буьйса денъян. Я лаххара барамехь дегӀе са даӀийтина Ӏуьйра ламазана ша хьалагӀаттавалийта. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда аьлла, Дела реза хила цунна: «Сайн набарх Аллахьера мела хиларе сатуьйсу ас, буьйса денъеш санна». Ӏелим наха аьлла, Ӏибадат дан гӀора хилийта олий ният дой дӀавижар иза. Иштта нияташ дарца хьайн дерриге дахарех Аллахьан деш Ӏибадат хилийта йиш ю хьан. Айхьа къамел деш ният до ахь, хьо вист ца хуьлуш Ӏаш волахь ният до ахь. Ахь къамел до, нахана дика лууш, царна хазахетийта ният долуш. Ахь къамел до, царна пайда хилийта ният долуш. Хьо вист ца хуьлу, диканиг ала я тап аьлла Ӏад е аьлла элчан хьадис долу дера. Хьайн ала диканиг дацахь, вист ца хуьлу-кх хьо, цунах хьуна Ӏибадат хуьлу. Я Аллахе гечдар доьхуш, цунна хастам беш тасбихь до-кх ахь. Я хьо некъа дӀавоьдуш, ният дай, велакъажа, хьайн бусулба вешин велакъажар сагӀа ду ма аьлла элчано. Воккхачуьнга, жимачуьнга салам ло. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, берашка салам луш ма хилла. Ловш долчу берашна элча тӀехволуш, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, салам делира цо. Вайх цхьаберш цецбовлу оцу балхах, кегий берашка салам муха лур ду олий. Делахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, луш хилла-кх иза цаьрга. Пачхьалкхан куьйгалхо валахь, эскар амир валахь, элча царел массарел лекхар ву-кх, Ӏалайхиссалам. ХӀеттехьа элчано, Ӏалайхиссалам, салам луш хилла-кх кегий берашка. Цул совнах элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, салам вовзачуьнга а, ца вовзачуьнга а ло ма аьлла вайга. Цундела варелахь, даржехь вара аьлла салам делла, гӀийла ву, жима ву аьлла салам ца луш Ӏад Ӏарх. Иза хьан даг чохь куралла хилар ду хьуна, цунна хьайна Аллахе гечдар деха деза хьуна ахь. Иштта дика ният дарх ду ахь хӀора дийнахь ният дар. ХӀора Ӏуьйранна ният до-кх ахь: Аллахь реза волуш дерг бен дийр ма дац ас, иштта Аллахь оьгӀазвоьдучух ларлур ма ву со аьлла. Ша дерриге чулоцуш цхьа ният ду иза, хӀора Ӏуьйранна до ахь иза, цу тӀехь хьайна Аллахе гӀо дар доьхуш. Хьайн оцу ниятца чекхвала хьан ницкъ кхачахь, алхьамдулиллахӀ, амма хьан ницкъ ца кхачахь, хьан нияте хьаьжжина мела хир бу-кх хьуна. Цундела адам шен дахарехь деш долчу массо а хӀуманна дика ният дан ницкъ кхочуш ду цуьнца Аллахьан герга хуьлуш. Хьо дӀахьаьжча, масалан, дитташка, Аллахьан кхолларан ойла йо-кх ахь. Хишка дӀахьаьжча, Аллахьан кхолларан ойла йо ахь. ТӀаккха хьан хьажарх Аллахьан деш Ӏибадат хуьлу. Цундела хӀара хьан дахар мехала жовхӀар ду хьуна. ХӀора дӀайоьду минот мехала жовхӀарш ду хьуна, эрна хӀаллак ма делахь уьш. Аллахь реза воцург леладарца. Мегаш хӀума дара иза-м бохуш ма яйа, Муххале АллахӀан Ӏибадат деш яккха хьайн хан. «سبحان الله وبحمده» аьллачунна ялсаманехь дитта догӀур ду ма аьлла. ХӀай лераме бусалба нах, веза-сийлахь волчу АллахӀе доьху ас, хӀора дийнахь дага чохь и дика нияташ латто Цо вайна гӀо дар. ХӀора шарахь АллахӀан герга хуьлуш, Ӏамалшкахь совдовлуш, диканца дехийла шу. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.